Misa yo kuza emyaka 25 mu bushwere burukwera no kusimira bwombeka y'ekereziya ya Uganda Martyrs Parish okwa Fred Mugume n'omukunda wa Geraldine Mugume kwayebemberwa ishabarisa w'itoro rya Mbarara Mbatu bino mugisha aho abagore bagarukamo ibiragano byabo. Tumusimira ubushwere burundu ejo titine ho Dawudi Parish ari porogaramu yo kombeka cyakirungi y'abantu bakuzambona bakabakara bakashaba kurugi no mutufunzire wenyo mujana twikizangana okusima kwitwa byakarumetano kugikere muronga Okusima kwa Geraldine n'omushija wa Fred Mugume kwaba kugenderera kurundana sente zo kombeka ekereziya ya Uganda Martyrs Parish kandi omurisa yashaba bikirizo kwehangana bakombekera mu kamekereziya ahabo ku bantu bagyetaga. Omugandi emyeto yashaba kwetantare mu kago mibi kandi okuhabura kwahebwa y'abagamba babanu bagamba hakuhendera ekiterane ky'eminyeto ekitebekanisiibwa obusaba dikono bwangarama muri obukanga isinjiro. Abana bingi baki Yesu Kristo nk'omujunu wabo kandi ekyo n'okimanya omwana kwari kujunwa ebyana akora byona aberugaho kandi ahinduka atandika kuza omu buryo n'omuteeka atandika kuba omwana murungi nyine kwebisaho nyonko munyeto murayifu y'obunyeto ebyo mwetunguro nkabereka nkimukaho okusimuyite ari kugira rise up and do it nyimuke nkikore nkore bukubasa kunyamba ebyobushambani nk'okutsayininge bwa purity cards ebyobushambani mbereke hona nabwo mu kanisa ya Kitomariyanga abakristayo bashaba kwiga kusasira no kugira amasiko kandi ebigambo byagamba omushekero wa president ahabwa district ya Rubanda Lilian Ruteraho ho abashabire nabo nimbendeze birungi nimbendeze kumana Yesu utwire bwena ekesho ngo tujyango kumana Yesu utwire bwena nimbendeze kumana Yesu na no kusasirana kwa kutire byabatekanisa Inda Aidan Bataringaya hamwe na Ruth Numamanya.